Svim navijačima Ribole, onima koji će to postati, želim sretan i blagoslovljen Božić i Novu godinu i da nas bude u što većem broju na idućim utakmicama. Lijepo se odmorite i vidimo se. Čestiti blagoslovljen Božić i sretna nova 2020. godina svim našim navijačima. Nadam se da će nas nastaviti pratiti u velikom broju. Svim navijačima i ljudima koji nas prate želim sretan Božić i Novu godinu. Sretne božićne i novogodišnje praznike želim svim navijačima i ljubiteljima odbojke. Vidimo se u nastavku sezone. Dragi navijači, sretan vam Božić! Sretan Božić i sretnu Novu godinu i želim vam odbojkaški klub Mladost Ribola Kaštela. Bog s njima! Sretan Božić, sretan Nova godina, vidimo se na utakmicu, rock and roll! Sretan i blagoslovljen Božić svima, vidimo se. Bog! Svim navijačima Mladosti Ribola Kaštela želim sretan i blagoslovljen Božić. Sretnu Novu godinu. Dobro se odmorite i vidimo se uskoro. Sretan Božić i uspješnu Novu godinu želim svim navijačima našega kluba. Nastavite nas podržavati u istom tolikom broju. Vidimo se na tribinama. Sretan blagoslovljen Božić, sretna Nova godina. Vidimo se protiv Maribora. Odbojkaški klub Mladost Ribola Kaštela želi vam sretan i blagoslovljen Božić i uspješnu Novu godinu. Blagosloven Božić i sretna nova 2020. godina svim navijačima Mladosti Ribola Kaštela i nadam se da se vidimo u što većem broju u narednom dijelu sezone. Želim. Sretan Božić svima, tako? Sretan Božić svima.